Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atun. Utai maqalah kang kambe papat ngene. Qala dawu sapa Umar radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani sapa Allah anu sange Umar. Wa jazahu lan malas sapa Allah ing Umar an ummati Muhammadin sange umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam malas khairan ing kapian. Dawe Sayyidina Umar inna wa satuna wa ta'ala yukatama iku nutupi sapa Allah sitatan ing barang 6 minal khisali sang boro-boro tingkah ditutupi fi sitatin ing dalam 6 minal asyai sang boro-boro perkara. Katama nutupi sapa Allah taala ar-ridha ing ridha ditutupi fi taatin ing dalam siji taat minat taati sang boro-boro taat. Dia cita supaya tenanan sapa anasu manusa fi jami taati ing dalam sakabehane taat. Roja'a ayyusadifuha krana arep-arep yen to metuki sapa wong ha ing taat. Maksudnya metuki secara kebenaran. Fala juzu mung ora wenang lana kedhi kita anu hakira ing yen to nyepelekno kita taatan ing taat. Walau saghiratan senajan to cilik jidan kelan banget. Ya ana krana sak temene kelakuan rubama kana terkadang ana apa ridho-ridhone Allah taala fiha iku ing dalam taat. Wa katamalan nyembunyekno sapa wa ta'ala al-ghadaba ing dukane Allah fi maksiatin ing dalam maksiat minal ma'asi sang boro-boro maksiat. Yastani supaya ngeduwi ha ing maksiat sapa anas manusa. Khasyatal wuqu'i karana wedi tumiba fihi ing dalam ghadab. Fala juzu mung ora wenang lisaksin kedhe wong suci. Apa ayu hakira. Yen to nyepelekno sapa ahad maksiatan ing maksiat. Wa in taqat serajan to cilik apa maksiat jidan kelan banget. Ya ana krana satemene wong layak lamu ora ngerti sapa wong. Anahu ing satemene kelakuan iku kaya kuno terkadang ana bi ing dalem maksiat apa khodobu apa dukane Allah. Wa katabalan nyembunyekno sapa wa ta'ala Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Yastaita supaya tenanan sapa ana semonoso fi ihya'i jami syahr Ramadan ing dalem nguripno sekabehane wulan Ramadan bil ibadah lan ibadah. Fa inna ajra nafli mongko satemene ganjarane kesunatan uga ajril fardhi kodine ganjaran fardhu fi khairi ing dalem Ramadan. Kama kodine keterangan fil hadis ing dalam hadis. Bal qala balik dawuh sapa Nakhai Imam Nakhai dawuh ngene. Rakaatun desa rakaat fi ing dalam Ramadan wa afdhalul wa utama min alfi rakaatin dibanding 1000 rakaat fi ghairi ing dalam liyane Ramadan. Wa tasbihatun utai sa tasbihan fi ing dalam Ramadan wa afdhalul wa utama min alfi tasbihatin dibanding 1000 tasbihan fi ghairi ing dalam liyane Ramadan. Wa liyastaitulan suwa tenanan sapa wong akeh fi ihya ilaya lihi ing dalam ngurip-ngurip bengi-bengine Ramadan. Roja yusadifu karena arep-arep yen to nepaki sapa wong akeh, metuki sapa wong akeh, metuki sing tepakan iki maksudnya. Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar. Fa innaha monggo saten Lailatul Qadri khairun wa fi min alfi syahrin dibanding 1000 wulan. Wa ya ta alfi syahrin salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune wa arba'atu asyrin 4 wulan. Berarti 83 tahun 4 bulan itu pas berapa? 1000 bulan. Wa fi hadis Tabrani lan iku tetep dalam hadis Tabrani marfu'an Khalidin rafa'na diangkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna man sa'tamne wong zina kang zina sapa man fi ing dalam Ramadan. Aw syarifa ngombe sapa man khamran ing arak la'ana wa. Mongko nglaknati ing man sapa Allah wa man lan wong samawati kang dalam boro-boro langit ila misli maring sepadane iki minal khalisani yang ada di tahun sekedhik. Di wong sing zina ning Ramadan utawa ngombe arak ning Ramadan dilaknati Allah malaikat sampai Ramadan berikutnya. Fa innaman mongko sak temene wong mata kang mati sapa man qabla yusrika. Sedurunge yen to metuki sapa man Ramadan ing Ramadan iku falesat mongko ora ana iku lahu kediman. Inta wa mungge apa hasanatun kaapian. Yattaqi kang iso jaga apa sapa wong biaklan hasanah anara sangka neraka jahanam. Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing fi syahr Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Fa innal hasanati mongko satemene pira-pira kaapian itu do'afu. Iku den lipat-lipat napa hasanah fi ing dalem Ramadan mala do'afu. Kang ora den lipat napa hasanah fi ma ing dalem perkara siwa kang saliyane Ramadan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkene tada'uf utawa tifu perlipatan itu asayatu te pira-pira kaelean.
Jadi semua hasanat dilipatkan di Ramadan, tapi efeknya semua sayiat juga dilipatkan di Ramadan. Wa kata malan nutupi sapa wa taala auliya ing boro-boro waline Allah fima ing dalam perkara benan nasi antarane manusa. Kala yahtakiru supaya ora nyepelekno sapa wong akeh ahadan ing suci minhum sanging annas. Wa kayat tubu lan supaya golek sapa wong akeh doa ing doa minhum sanging annas. Roja ayusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong alwaliya ing wali. Wala juzu mengkora menang lisaksin kedua suci ayah kira ento nyepel anak sopo ahad sopo sakhes ahad dan yang suci minan nasi sangi manusia di anahu korona saat temne wong layat dari orang ngerti sopo wong rubama huwa terkadang utawi ahad dan minan nasi iku min awliyai setengah sangi bira-bira banding birul waliden tentu kita milih birul waliden karena itu yang ada hadisnya misalnya ridho wa firidul waliden. Maksiat juga sama. Ada maksiat-maksiat yang secara sorihul hadis itu ceplos ya hadis itu disebut mimma yusabbibu suhtawah, sesuatu yang menjadikan Allah itu tidak senang. Misalnya kayak dosa rentenir, dosa menyepelekan orang mukmin, atau dosa menghalang-halangi berjalannya kebenaran. Itu adalah kalimat-kalimat atau dosa-dosa atau perilaku yang Allah jelas ngendikan itu mimma yusabbibu sukhta, sesuatu yang dadekno bencine. Nah, kemudian di luar yang sorry itu, di luar yang jelas-jelas itu, ada kemungkinan-kemungkinan yang didhawuhna Sayyidina Umar. Jadi eling-eling ya, jadi yang pokok itu tentu sorihul Quran wal hadis. Itu harus kita ikuti. Jadi ora usah kata manan, memang itu nyata. Saya ulang lagi ya. Nak ono sorihul Quran berarti ora usah ora usah sesuatu yang dianggap disembunyikan kayak ridho wa firidul waliden. Nah, di luar yang sorry itu baru ada tebak-tebakan misteri, misalnya ada orang jadi wali hanya karena tadi misalnya ri ning dalan disingkrehno takut ri tadi mengenai orang muslim. Terus ada beberapa orang yang bahkan ditobati Allah hanya karena minumi anjing. Nah itu yang misteri. Tapi tentu misalnya kok ada pilihan wayahe ngombeni ibu yang kehausan. Terus gue spekulasi, wah tak ngombeni asuwe nak untuk ridane pangeran. Nah, itu kebodohan itu karena memperbandingkan sesuatu yang sorry ya dengan yang misteri. Jadi tetap kita milih yang sorry dulu. Sorry itu yang eksplisit disebut Allah dan Rasul. Itu juga menyangkut sukhtuwa. Nah, jadi resiko ngaji kitab-kitab yang berbau tasawuf memang seperti itu. Jadi memang kita tidak boleh terlalu tasawuf dengan makna yang ini ya. Jadi saya ulang lagi, apapun hebatnya Sayyidina Umar itu tetap dawe proporsional. Jadi kata ma itu ya dengan makna di luar yang sorry. Seorang lagi di luar yang sorry. Kalau yang sorry ya kita ikuti ya, jadi tidak semuanya disembunyikan Allah, tapi ada hal-hal sing jelas untuk ridhanya Allah, kayak birrul walidain, mencari ilmu, terus ridho be qada qadar. Terus ada beberapa yang sekaruan ridho be qada qadar malah sangat tinggi makomnya, jelas radhiyallahu anhum wa radu. Anak orang yang ridho terhadap keputusan Allah, Allah akan ridho pada dia. Itu jelas aturannya. Jadi kowe nak ridho peparingnya Allah, maka Allah akan ridho ke kamu. Itu kan berarti satu taat, yaitu ridho kepada Allah yang dadekno Allah ridho. Itu tidak jenis sing dikatama yang disimpan atau dirahasiakan. Jadi hasil pesan saya ngaji itu sing khatam, karena ilmu itu ya mirip wong ngomong gitu. Jadi misalnya ono wong kelaparan, mesti nganggep yang terpenting bagi dia saat itu adalah makan. Ono wong kehausan, yang penting saat itu ya minum. Terus kabeh diomongkan yang terpenting. Ikan gong diutang ya sementing ra ditagih. Nah, itu kan dene ora iso nalar, jadi ora iso nalar ana wong kok enake mangan sate iku mergo dene orientasine sing penting ora ketemu debt kolektor. Nah, semua akan dikatakan itu paling penting, tapi tentu semuanya proporsional. Napa semua itu? Tapi ketika kita ngomong husnul khotimah, kita akan ngomong yang paling penting itu husnul khotimah.
Tapi sebetulnya husnul khotimah sendiri kalau kita ngomong apa artinya gue kepengen husnul khotimah, kemudian perilaku harian kamu tidak mengawal Islam, gak tau ngitmai Islam, gak tau ngitmai wong tua, sementing orientasinya mau husnul khotimah, itu kan ya keliru juga. Jadi walhasil kalau pesen semua yang ada di teks-teks kitab-kitab seperti ini KPU proporsional. Jadi katama ya dalam konteks yang katama. Tapi beberapa nyatanya Nabi ngendikan secara ceplos bahwa ridho Allah misalnya firidul walidain. Tidak ada kata makatamanan. Memang ada beberapa resep sangka Nabi ini loh yang menjadikan kamu diridhoi Allah. Misalnya ridho walidain, ridho Allah firidul walidain, ridho sama qadar, terus mencari ilmu itu jelas di hadis ridhon bima yasna, semua malaikat suka kalau ada orang mencari ilmu. Itu hal-hal yang Allah menjelaskan secara detail, secara sorry, secara ceplos, secara eksplisit. Oh itu semua mahal ridhohu, sesuatu yang dadekno ridhane Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wali juga sama, Allah menyembunyikan walinya di antara manusia supaya orang gampang menghormati semua orang karena bisa saja dia itu wali, semua orang berpotensi wali. Tapi tentu kan ada orang-orang yang jelas wali, orang ini ketoro, kelakuannya ketoro, terus itu kan ya katama itu ya yang potensi. Tidak karwane wonge pemabuk, sering menyepelekan Allah dan Rasul, pemene rasolat terus. Wah tapi kan iso wae wali. Wah itu sudah terlalu gawe-gawe cara Jawa itu, karena itu nggak masuk kategori katama tapi jelas. Itu juga wa katamal mauta fil umri terus ya dan seterusnya. Nah, masalah Lailatul Qadar juga di sini berlebihan, maksudnya berlebihan itu. Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di semua Ramadan. Ya tentu pendapat itu mau proporsional karena kita tahu di semua teks hadis sahih tetap keyakinan ulama Ramadan untuk Lailatul Qadar itu setelah tanggal 20 sampai 30 Asyrul Awakhir, al-Asyrul Awakhir. Cuma ada orang yang mungkin persyaratannya Allah kowe tak kei tapi syaratnya ibadah ngeduk mulai tanggal 1. Ya, tapi tetap saja Lailatul Qadar itu fil asyril awakhir di 10 terakhir. Tapi tetap cara setare itu dimulai ibadahnya, maksudnya setar ning ibadah dimulai 1 sampai 20. Tapi nak kowe misalnya duwe potensi, tapi bisa saja Lailatul Qadar jatuh tanggal 1, yaitu kharqun lil ijma' misalnya, atau kharqun lil muttafaq alaih, atau kharqun li jamaahiril ulama. Kamu berarti balelo atau merusak konsensus ulama sing darani Lailatul Qadar fil asril awakhir. Jadi ngaji karena kita tidak mungkin mengkhorku ya merubah. Jadi apapun hebatnya kita misalnya sholat Lailatul Qadar mulai tanggal 1, soalnya Lailatul Qadar tanggal 2, enggak bisa seperti itu. Tetap kita meyakini fil asril awakhir. Ya jadi resiko kitab-kitab tasawuf memang apa ya, hati-hati ini kadang berlebihan. Kita tetap meyakini sing sore, ya saya ulang lagi sing sore. Sing sore, sing ceplos, misalnya Kanjeng Nabi ngendikan Lailatul Qadar itu fil asril akhir, fil asril awakhir. Imam Syafi'i memilih sing autaruhu sing ganjil. Terus ada ulama yang memang milih 27. Nah sudah kita ikuti saja seperti itu. Meskipun tentu tadi karena Lailatul Qadar sifatnya pemberian ya, yang mungkin Allah juga punya kualifikasi. Misalnya sing tenanan mulai tanggal 1 dikai, sing mapak langsung tanggal 27 dianggap wong nakalan. Kalau maksudnya kan iso wae memang aturannya seperti itu apa. Ketika mana sing ibadah mulai tanggal 1, barat orang masak itu ya nyediakno kayu bakar berproses nanti mangan. Karena sing ora proses itu sono mangan terus teko-teko njuk melok mangan. Nah, kira-kira ya pantese piye ngono. Ya itu jadi saya mohon sekali semua teks hadis itu proporsional karena hadis tidak hanya ini. Misalnya Allah itu menyembunyikan ridhonya, jadi orang tidak akan tahu Allah ridhonya di mana. Yaitu ya keliru kalau kaidah itu umum karena ada beberapa hal yang disebut Nabi jelas ridho Allah, misalnya firdal walidain itu jelas disebut, ya kita harus ikut bahwa luar biasa proses ridho Allah walidain menjadikan orang tua kita ridho. Wal maqalatul khamisatu tema maqalah sing kelima ngene, qala dawa sapa Utsman radhiyallahu anhu.
Innal mu'mina satune wong mukmin yang bagi sayukjo apa ayakune ento ana sapa mukmin iku masian lumaku fisitati anwa'in ing dalem 6 pira-pira werna. Minal khaufi sanging rasa wedine Allah. Ahadua di salah sijine sitah sing harus ditakuti iku ayya khaufa. Yen wedi sapa mukmin mingki balillah sanging sisine Allah. Kita harus takut bahwa Allah bisa saja ya khudain to ngalap sapa Allah minu sanging mukmin alimana iman. Waktan nas ing waktu nazar. Ini tadi kalau Dawe Umar tentang 6 hal yang disembunyikan Allah Ta'ala. Sekarang Dawe Utsman. Ada 6 hal yang kita harus punya ketakutan lebih. Satu, ketakutan bahwa setiap saat Allah bisa saja ngambil iman kita waktan nas'i ing waktu nazar. Waktu sing meh mata itu jenenge nazar. Ruwiya diriwayat napa ana Ibnu Mas'udin saat temen Ibnu Mas'ud iku doa iku donga sapa Ibnu Mas'ud bihadat doa iklan ikhlas doa. Allahumma do Allah ini saat temen ingsun as'alu jalu ingsun kaing panjenengan imanan ing iman layar tetu kang ora bakal dadi murtad apa iman. Wa naiman lan ingsun jalu ing nikmat layan fadu kang ora entek apa naim. Wa qurrata ainin lan tenange mripat la tangkoti kang ora putus-putus apa qurratu ainin. Wa murafaqatu nabi kalan ngancani nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi ing dalam dhuwur-dhuwure swarga khuldi. Ada 6 hal yang orang mukmin harus serius takutnya, yaitu terutama takut diambilnya iman. Ya terutama takut diambilnya iman di waktu meh mati jenenge nazar. Buktinya sahabat sekaliber Ibnu Mas'ud selalu berdoa Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata ainin la tanqati. Jadi tentu kita takut sekali kalau pas dekati mati justru iman kita dicabut. Wasani utai sing kaping pindho iku ayya khofa ingin to wedi sapa wong mingki baril hafadzati sanging sisi malaikat penjaga il katibina tegese sing nulis kabeh li amalil ibadi marang ngamale kawula. Ayat tubuh ento padha nulis sapa malaikat alaihi ing atase wong ma ing perkara yaftadi kang dadi keweleh sapa man. Keweleh itu dipermalukan sapa man bi iklan ma yaumil kiamat ing dalam dina kiamat. Yang kedua adalah orang itu takut bahwa malaikat yang menulis amal kita akan menulis sesuatu yang kita akan dipermalukan di hari kiamat. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawa sapa Nabi fuduhud dunya utawi kemaluan sining donya utawi dipermalukan ning donya utawa ino ning donya ku ahwanu luwih ringan min fudulil akhirati timbang kemaluan atau rasa malu atau dipermalukan ning akhirat. Rawangi watno hadis sapa Tabrani Imam Tabrani anil Fadl sange Fadl qalan munawi ail aru tegese utawi cacat al hasilu kang hasil di nafsi kediawaan min kasfil aibi sange kebukae aib fidunya ing dalem dunya bikos ditanasuli kelan nejo bela diri misale menu sange wong iku ahwanu iku luwe napa ringan mingkit manihi tinimbang kasimpene aib ila yaumil kiamat itu mengko maring dina kiamat. Hatta yang tasyiro kesigo gumejar apa app wa yastahiru lan masyiro apa app fil ma'okifi yang dalam panggonan hisab. Walidalan korona rai kilama wako asmangsane tumiba sapa badu sahabat sebagiane sahabat fi zina ing dalam zina. Wa arafalan ngerti sapa badu sahabat hadal hadis inggilah hadis akor mongko ikrar sapa badu sahabat bidzalika lan mongko zina. Lahu maring Kanjeng Nabi. Liyahudda supaya ngekhat sopa nabi hu ing iki ba'da sohafa walam yarjilan orang mencabut sopa ba'da sohafa anil ikrori sang ikrar ma'ataridi semertane oleh mentokno Kanjeng Nabi mentokno itu menawarkan nabi lahu maring ba'da sohafa birujui kelawan rujuk mencabut ikrori ilmihi krana ngertine ba'da sohafa bi anna fadihatahu lan sak temene rasa malune wong fid dunya ing dalam dunya bi iqamatil haji lan dilakonine hak iku ahwan iku luwih ringan min fadihatil akhirati timbang malu ning akhirat. Riwal hasil kemaluan sing ana ning dunya rasa malu dipermalukan ning dunya iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau kaya ya contoh paling gampang tadi kowe hasud mbek wong ning dunya iso mbok sembunyikan nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus kowe hasud mbok arep-arep jatuhe lho nanti dipermalukan di hari nopo kiamat. Luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari nopo kiamat.
Wasali sute sing kaping 3 iku aya khofen to wedi sapa wong mingki bali setane sanging sisi setan. Ayub tilain to batalo sapa setan amal ing amale wong ai solihat sing amal saleh. Amal soleh yang kita lakukan lama puluhan tahun. Ya mau misalnya ke rumah yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar ketika lupa kamu terus gue getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulane orang wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan karena tadi sebetulnya ingin sebar mulang ya wes mulang, karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur, kok akhirnya terus gak dituruti seakan-akan wong ngaji ini mbak aku kok gak nuruti aku, sehingga banyak orang alim yang milih cuek itu, yang ditakdir kenal ya kenal, yang enggak itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas ben tidak selalu mengatur-ngatur, karena ngatur-ngatur ujung-ujungnya khadun nafsi bisa membatalkan amalnya dia mulangnya itu tadi. Yang masyhur banyak orang alim yang nggak mau ditemuin muridnya, bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur itu, yang boleh sowan saya harus yang nggak pernah ngaji saya, yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya, karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu, terus orang itu jadi orang kaya raya sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu karena gak dituruti, ngundat ungkap ulang kok gak loyal itu jadi terus banyak ulama yang milih cuek wis diteksir ketemu raya wis ya. Tapi ada saja ulama yang nganggo syariat justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, ikatan sampai macam-macam ya. Tapi itu ijtihadnya orang macam-macam lah. Yang jelas pastikan bahwa semua itu tidak hazun nafsi, tidak karena keinginan itu memang berat aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan nah ono wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji itu alumni apa saja asal ndak nafsu gak apa-apa, tapi kalau kira-kira itu nafsu ya udah usah diteruskan, karena nanti takutnya barang yang kita lakoni misalnya kalau pulau bejingan kan ngaji Jalalain Amam, saya tentu suka nggak kenal kalau nuruti karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya nggak ada muasalah, nggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muasalah ya, kamu diganggu karena nanti bisa memanajemen, kalau nggak tersinggung itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang nggak pede ngiyai karena nggak sambung dengan kiainya, atau nggak pede ngiyai karena nggak kenal kiai indukannya, karena takut hukum raiso dan ilmu ini pas-pasan. Itu kan repot, dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang di Papua, di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani, takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia tidak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita tidak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup. Kita kan tidak pernah tahu watak. Ya kalau masalahnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Jawa itu isinan. Karena orang itu kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hafsun nafsi. Itu eling-elingnya terus. Makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, soalnya muridnya itu muah tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, korek sab'ah yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyad itu dia pernah ada orang sowan, ya Hamzah saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama muhibbin jenengan yang kaya supaya mensyafaati saya. Jawab Hamzah, saya minta air putih sama santri saya aja nggak pernah, menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah, karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri, dan itu menjadikan amal dunia. Itu orang dulu tuh macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan ijtihad, yang penting pastikan diri kamu tidak ada hazun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu, itu jangan.
Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya ada semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, ada semua ulama kayak Sufyan As-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Kira kuwabe umat mbok anggap aset. Akhir rombongan umroh sepiro umat sak lagi terus dihitung ngene. Soalnya kan ya terus repot semuanya diasetkan apa? Semuanya diasetkan itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae alami nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal ora ya wis penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah zarhum sudah sementing tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Sesuanya semua itu tidak hadun nafs. Yang jelas paling parah itu Sufyan As-Tsauri masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur ning Arab itu kan sumure ya mesti rapati jero sumur. Kemudian padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top, siapa yang enggak kenal Sufyan As-Tsauri? Setiap ada yang menolong, kamu pernah ngaji saya, ya pernah. Siapa sih yang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan? Semuanya mau ditolong. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya orang muridnya sing pinter ya, rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong Bedui sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhirnya orang Bedui ya rada jakali, iku lho wong kecemplung sumur tulu, ya Bedui rono. Kamu ngaji ya, ambek kowe ora kenal ngaji opo. Aja terus gelem ditulung mbek Bedui. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung ya ikhlas, mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan As-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi. Tahu ngaji sampai segitunya tuh. Paling ekstrim dalam bab itu Sufyan As-Tsauri. Tapi wong ya keramat. Hamzah Az-Zayyad itu termasuk korek Safah dengan diantara kuro Safah ada namanya Hamzah itu ya keramat. Kiai kok kakek manajemen santri ini serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo tapi serapati keramat ya. Ya karena tadi apa ya tetap lama-lama itu jadi khadun nafs. Misalnya Kiai ini di biro umroh terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya rodok piye terus kamangane ra enak. Tapi ya tidak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga wong karuan Kiai ini di biro kok daftar biro liya Kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi Kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sapa? Sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat. Sing diri apane ngono bocah ora kena ora ngono manfaate lah kemana ya tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain kita ya kedosan karena nyugeno wong nopo fasik. Tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak ning santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri itu memang hidup itu gak gampang. Tapi yang jelas yang gak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin alasannya jago ikhlas kemudian yang bikin wong fasik akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo fasik karena mereka bisa bisnis secara baik. Tapi nak sing melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang labanya untuk orang soleh kemudian manfaat untuk pondok untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmi, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku ke biro umroh. Pertama sing umroh kue, ceblok nang Pakistan Pakistan mending India, atau teman sana Singapura. Bareng wes komplain, lagi terlantar gini komplain, kue terlantar nih masar Barno. Tak kok neng kono Pulau Karimun ta, Pulau Nyamuk. Gus lah umroh kok dok kene penebusan dosa sik kok lagi nang Mekah. Nah, nak gelem ya tak gawe saiki. Tak kok Pulau Nyamuk sik kok apa. Istighfar cokoti nyamuk dosa milang. Nek kita irung ilang ya terusno engko terus lagi. Kulo paling wedi manajemen angel ngaji itu angel, tapi siapapun itu anut umumnya ulama. Setahu saya guru-guru kita itu ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap
Ya sakit santri itu kan nggak gampang memanajemen. Itu juga umroh ya gitu, haji ya gitu semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa, nggak kenal sahabat. Karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri. Gitu. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak hadir ditanyakan, yang nggak kelihatan ditanyakan. Ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang tuh macam-macam. Ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ono sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai, saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung to kiai ini maksudnya ku piye sowan mau mlungker tok terus ngene. Ono sing sowan niku saking ramae men omong nganti kiai ini ra keduman omong. Oh jenenge wong akeh, ono wong akeh. Ya sing barno semacam-macam dunya. Malah ngel wong semua terus piye ini bukan piye. Dikandani ora ora maksude ku piye. Ditakoki yo kesel takok. Mau jawab sitok. Angking sopan. Warafi uta kang kami papa tu aya khofain tawti sapa wong mengkibal di malakil mauti saking sisi malakatul mauti. Ayak khoda ento ngalap sapa wong ing wong ayak fida tegese jupuk sapa wong ruhahu. Yak fida tegese jupuk sapa malakul mauti ruhahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalem lali anillahi taala sing Allah taala bahtatan kelan dadakan efusatan tegese dadakan min wae ditaqaddumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Lan nek ape mati loro sik yo ana hikmahe supaya iso siap. Ya, tapi aja terus loro, dunia muntek gue ngobat terus mati. Aduh sih gak sopan ya, gak sopan. Dunia loro kok anti dunia entek lagi mati, suwung nara bakat. Aduh, bakat apian. Mbok yo aja manak mati ae, ora usah ngenteni dunia sik sakit anak milu. Kadang wong kan agak loro, sih ngenteni dunia, bariku tetep mati. Cara kula iku kurang beretika nek sakake aneh. Aja geman ngono maksude sakake kan anak apa? Dadi donga Gusti nek badhe njenengan pejahi nggih monggo mumpung niki kula pun siap. Wis mati ya nganggo dunya sak kadare aja dintekno sik tetep mati. Sampai wong tuane bingung to jenenge wong anake bingung bojomu bingung piye ndak kok tetep mati. Jebule nyen dendam daripada marisi anak mendingan tak gowo dhewe wae. Wah gak sopan ya. Ini rasa tahlili. Kelakuane ngono. Wal khamis uta sing kelima iku ngene, khofu tegese wedi sapa wong mingki bali dunya sange sisi dunya. Mata iha tegese papae sedunya wasinati halan ya tegese papae sedunya ayakhtar. Yen to kebujuk sapa wong, minane kebujuk ayat ma'inna tegese ngrasa nyaman sapa wong biya kelan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu, sehingga kalau dunia itu enggak ada kamu tersiksa. Itu ya repot. Kaya zaman awak dhewe rong sugih iku duwe dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Barang wis sugih nek ora duwe tabungan 1 juta 2 juta enggak nyaman. Terus akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat, saya nak nggo ATM, nggo HP wis gak nyaman. Wis saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik. Aduh repot. Ya wis ngono macam-macam. Ya wis rapopo zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Napa belajar secara bisa lunga Jakarta ya nyaman-nyaman. Sebayangno nak terlantar ya turun ning masjid saiki gak. Nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mereka kepengin nyaman di Jakarta, mereka kancane akeh. Sono yang saiki ruwet. Jane ora usah mbayang ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anu dulu biasa teng terminal Surabaya suwi bisira liwat santai. Kabeh kawulane pangeran ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan di kawulane pangeran kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditulung wong sugih iku bolak-balik diterno. Ala wong awam bolak-balik sowe urip ora usah di manajemen ben kono ning donya mesti 8 menit kok ribet. Dene dadi uripem iku
umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung mau 8 menit iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Iku dinisbatno selawase akhirat mau 8 menit. Pemenang umur terima 80 tahun iku 0000 sekian. Ya ngono kok ben dihormati wong ben dijujur wae ora menggawean ben. Tapi kalau kamu nggak suka dicucuk orang, nggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan, karena kamu tidak ingin umat punya adab, punya etika. Tapi kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan, karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Nggak gampang, ngelola itu semua nggak gampang. Saya juga nggak suka orang sufi yang berlebihan, nggak suka dihormati, nggak bisa salami template, nggak suka di khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan. Tahu hanya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak senang dihormati orang, kemudian orang gak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duka, tapi kadang ada orang tidak hormat ya duka karena enggak masyhur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri beliau ngendikan kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja, gak usah berlebihan. Tapi ketika ada orang nggak punya etika, Nabi juga duka. Karena Nabi diutus liutamima makarimal akhlak. Tapi semua itu nggak ada nafsu. Itu hebatnya Nabi Muhammad SAW. Semua itu ditata. Sekamane kita di santri medit itu ya rasa seneng. Mergo itu didikan yang nggak baik. Tapi misalnya kowe berharap santri kulo mau dengan makna ngekei kowe itu ya babnya ditomak. Napa babnya ditomak. Tapi kalau membiarkan santri medit, kamu tidak tarbiyah. Medit adalah sifat yang dibenci Rasulullah. Dan kamu membiarkan orang itu medit. Ya itu kita harus punya tadi ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. Wasa disutai kang kaping 6 kaya khofain tawati sapa wong mingki balil ahli. Saking sisi keluarga wal iyali lan anak putu wahum utawi al ahlu wal iyali kuman wong yamunu kang rumat sapa wong hum ing wong akeh. Dikatakan keluarga orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita ayas dakhila. Yen to dadi sibuk sapa wong bihim mok kelawan ngurus keluarga. Soalnya kayak dia anak, wae perainan, jaluk perainan, bujo, belanja, urusi terus kapan keeling pangeran. Tapi misalnya kira tahu ngurusi belas, malah kau udah nggak problem. Nah itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak atau bocah liburan, nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak liburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai, mereka reputasi kiai itu ratau nopo liburan. Tapi kalau kamu selalu liburan, ngaji kapan jadi kayak kamu? Itu kan gak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan, nanti lama-lama anak kamu cara berpikir ngaji itu problem. Mulane kudu seimbang. Seimbang mesti hai anak-anak dolanan itu turuti. Hai bojomu nek ngetro mulai bosen mbek kowe ya turuti. Kok lagi mangkel turuti ben mulai. Ora kesuwen ketemu mboke cerewet juga balik meneh. Dadi sing ngono. Lane donga di mertua cerewet, kena bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Jadi ana santri takok, Gus di mertua apian niku enak ta ora? Embuh karek kowe, ternyata jawab, "Ra enak, Gus." Kok iso? Dekne kuwi apian, kancaku wis apian. Tapi wong tuane mertuane luwih apian. Sehingga anake tetep nyaman ning omah timbang mbek bojone. Aku ndonga ya Allah mertuaku muga rapian. Ternyata baru kayak rapian iku anak iku nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Kowe nak ndi mertua apian apa rapian? Jawab. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau terus bojomu nyaman ning omah. Neng omah iso dikai sarapan, dikai uang jalan, wes semua aja. Neng gono mangane ra jelas, sarapane ra jelas, akhirnya minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Mana itu kok, musuh mau kok mulai
Ngono anut bojomu. Kan alhamdulillah. Isin cerita kanca kula. Terus kedua iku ndekne didonga elek. Ini kisah nyata. Dene tahu mantu tunggal itu sewayang mertuane. Wong kanca kula akrab. Sewayang. Padahal bocah iku ora tau di dhuwit. Kanca kula niku ora disenengi rezeki. Ketoke ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis jenenge rezeki gak seneng. Jenenge di dhuwit tak kei. Jelas wong rodikne iki ora kepengin ngekeki. Kula ngekeki dekne maksa asline ora kepengin mergo wis ngerti nak Mikail gak pati berkenanmu. Tapi sering tak kei ya dhuwit. Dungane ku elek ra karuan. Dia pertama ora tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Kok tamat dene riwayat. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mantu anyar ku ngajakno mertuane ngumprono ndekne ku. Akhire mertuane ku, ya Allah bodoh kula Gusti di mertua di mantu melarat. Saiki bodoh di mantu sugih. Ngenes langsung lara. Jadi diantara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira. Ya mau pas mantu tunggal gak di rival terus boleh ono mantu pendatang jebule iki luwe prospek. Iku yo mahjubno wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik dene sugih mertuane diumrohno terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes terus. Mahjub terus dianggap problem mana terus. Ya gimana di mertua apian apa ora? Apian resikonya bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Sebenarnya gue nak kersane pangeran, anut bagiannya pangeran, isiku tompo nopo. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu angzikrillah sange eling Allah Taala wa antoati lan sange taat ning Allah. Wal maqalatu satu kan alien karo mawa wajah anahu qol man desapane wong jamaah ngumpul sapa man sitata khisolen 6 hal. Lam yadak mongko ora ninggal sapa man lam yatruk mongko tegese ora ninggal sapa man jannati maring swarga matloban ing golekan mesti golekan. Dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala anari mahruman. Lan ora sangin rokok mahruban ing nggon mlayu. Dadi gampangane orang yang melakukan 6 hal ini dia sudah gak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan gak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadis citatu tege utai 6 iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan dadekno gemboke neraka. Jadi kalau kamu melakukan 6 hal ini berarti kowe entuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci neraka. Dadi neraka ora ana dalan kanggo kowe mergo semuanya terkunci. Awaluha, makanya ini hebat Ibnu Hajar Al-Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, sukhtuwa misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada 6 hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Nak mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso wong nerakane ditutup. Aku jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Tak warai trike yo, jogeman lewat pas neraka buka. Lah pas kowe liwat itu kita bukaan kabeh, bahaya menapa? Bahaya. Ya dadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar, wa mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Dadi kita duwe kunci go buka swarga, ya duwe carane ngunci, nutup neraka. Dadi kan mesti liwat neraka maksudnya. Rumang samu swarga gak liwat neraka sih, iku bahaya nak bukaan iku. Bahaya. Yang kena takok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun nar dawuh Sidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sitah iku arafa Allah. Ngerti sapa wong Allah taala, ngerti bi annahu mlane ngaji. Kelan satemene Allah khaliqu sing gawe ndekne wa raziqu lan sumaringi rezeki ndekne wa mukhihi lan sing uripno ndekne wa mumitu lan sematene. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita, yang menghidupi kita. Ta'alluq kembali Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah. Cara meneling duit, ATM, meneling opo. Eling Allah. Iku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka, neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup. Swarga kebuka. Jadi pas kowe mlaku saenak dhewe lah ora ngara ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan wah, resiko you know. Sause roh pangeran fa atoa mengkono ati sapa wong ing Allah fa faqahu mengko nyocoki sapa wong ing Allah fi awamirihi lan boro-boro perintah Allah.
beres, kenal Allah dengan semestinya, kemudian mentaati Allah. Nomor loro wa arafalan kenal sapa wong asyetona ing setan. Ngerti bi anahu lan sak temene setan aduhu musuhe wong fa asahu mongko durakani sapa wong ing setan ay khalafa. Tegese nyulayani sapa wong amroku ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku ke. Wa arafalan kenal sapa wong al akhirat ing akhirat bi anahu lan sak temene akhirat darul baqa omah keabadian fatolabah. Mongko golek sapa wong ing akhirat bisti dadi zati kelan nyediakno sangu lah maring akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong adunya ing donya biana kan satene donya faniatun rusak wa anhalan satene donya darul mamarri mo omah guliwatan tok mengerti nak donya mau liwatan tok farofado mongko buang sapa wong ha ing donya etaro katekse buang sapa wong ha ing donya walam yakhut lan ora ngalap sapa wong menyang ing donya illa bi qadri saji kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong al haqqa ing hak ay sawab batik sing bener minal ahkami sing mlebu hukum fattaba amko anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafalan ngerti sapa wong al batil ing barang batil ghaira sahihi tegese barang sing ora bener fajtana ba mongko ngerti sapa wong hu ing batil walam ya'malu lan ora ngamalno sapa wong hu ing batil. Ya iku cekeli ya punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka neraka di tutup mun kudu yakin enul yakin. Kula lah nggih kepingine kula soalé pas liwat tuh pas tutup. Ya cukuman ki liwat pas apa? Misalnya bukaan ya sing terbang ae dadi gak ngliwati ruwet nang ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu safiyatu te makalah kang kaping 7 iku kala dawuh sapa aliyun karma wajah iku ngene. Kala aliyun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali, nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Seorang lagi konsensusnya sahabat. Meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali, tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. An-ni'amu te pira-pira nikmat azamu hati kesete gede-gede nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora dipangkat ora di donya biasa wae asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an, wong kudu diapalan Qur'an Mas. Wa duha wa yasin apa saja. Paling ndak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Cukuman wong ra diapalan Qur'an. Misalnya kaya kula sebagai wong alim misalnya. Iku kampanye ilmu, guling-gilingan nah Qur'an iku ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Utai Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat, ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nyifatine iku allamal Quran. Wong sing mulang Quran, zat sing mulang Quran. Lan kuwi seneng mulang tafsir usen. Ben wong ngerti Quran. Meskipun kita tahu kita ya potensi salah. Tapi kan lumayan. Nah, kowe potensi bener, salah terus iku ora oleh mulang nah iku bahaya iku kan. Sing bener iku bener potensi. Salah, kok salah terus, kadang bener wae iku ya perkara nah iku. Enggak sing penting kowe mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi, ayat kursi iku semua Quran itu ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi dewe Nabi khusus ayat kursi aku jupuk min kanzil arsy. Jadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran itu ning dokumen umum gitu teng Lauh Mahfuz tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy kok gudange napa arsirnya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya Gus bukankah semua itu dawuh Allah? Ya betul semua dawuh Allah. Tapi tetap ada dawuh Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, itu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri, tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan enggak mungkin setingkat. Ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hawayo. Nah, tentu beda, tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda dokumen ayat kursi tentu enggak sama dengan dokumen ayat faqihu ma tobalakum
Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapalo ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan fangihum atau balakum minan nisa terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngene. Aneh-aneh. Mbok yo mikir to. Senengane mbok antoh. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok kandhanane angel lho bocah. Iku dadi kene ku sing wis ngaji malik bayi yo. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Ya lucu tuh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya loh. Gue rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenang. Paham itu? Mulai setannya tangin, tenang ya Rafa, waduh. Serempet ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Al-Quran spesial, tapi tradisi ini ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabu wal kullu kalamu. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya ini. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Waktu itu nabi begitu bangga semenang. Nabi mau ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ono sing order mboten niku masane apa-apa mosok eling pangeran nek pendak apa ngono kok aneh-aneh. Oh tahlil kok dikritik yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi kok mbok kritik. Tapi ora dikritik ya perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le dul eling yo eling ngono iku cara kula padha dene. Sing kritik kok sing dikritik. Kowe tahu tahlilan. Nate Gus nek ono undangan mboten mboten. Lah yo eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Mana ben ono sing tetap meritik, ben seimbang dunia iku ben seimbang. Apa? Balance kono sing kritik. Kalau bolak-balik ketemu sing kritik tahlil nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkah. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya tidak ada ya, harus menengahi sebenarnya ketemu pangeran, sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita tahu eling aku nanti Gusti nak wonten undangan. Terkaret bocah kok eling dia, eling pangerane kok bedakno apa? Nah, misalnya kayak kundangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi fitah misalnya. Nah, tapi nekani tonggo yo perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan nih, rasa debat saiki nggak apa cocokan. Tapi nak cocokan be aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning isine mahsar aku ning swarga. Ketemu nek ketemu ning swarga ora cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged ilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kok pancen luar biasa. Allahu ti Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan.
Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh itu kan terus sempurna. Lu kan maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Uteke wis elek. Kabeh dimaterekno. Kasihate opo nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya senengan. Kulo ya seneng. Maksudnya tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh njen rezeki dhewe kadal jimat kebi. Sing iso ngatur rezekine wong sapa wis keben muga disepuro pangeran. Ratus sepuro ora apa-apa kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman, punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, zaman nak loro ning rumah sakit itu, oksigen larang ngun. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu, Mbak. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Cuma aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saurip-uripmu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Kira apa-apa tadi. Kalau seneng gue guyon kiai ini, hanya rawon wong pinter guyon gue kiai. Yes, kalau ini nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga Nilai Lukman, sing ngisi Habib Umar, Mutahar, semua nang jadi guyonan neng kiai orang kiai kafe termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang saya bawa korek. Sing kiai dhewe maksudnya iku nak wong rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama masih bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung kok. Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Suamon spesial, seneng kalau niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kalau nu di grup kata lah, kiai sing seneng guyon, sing sering. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mana kalau seneng, kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah sementing ikhlas. Wah syaratnya kabeh itu sementing apa? Ikhlas, sudah ikhlas.
Ya ora kudu spesial, ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing napa? Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti. Kok ternyata mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebut lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Kamane iso turu. Dan kalau orang rumah ayat kursi raiso turu, be turu. Karena dia mau colesane gak hati kalau mat. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus manggalladzi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja, nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah. Afirno, sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Lah sampean bela di kesembelo sing bener wis takok provokator kowe. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Eling pangeran kok ngenteni wae. Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan lho. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah kok ora karu-karuan. Oh nek bakat wali kok uteke wis elek. Jape kus keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, mau khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yash'indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan. Nah kita ini seneng sekali. Untuk main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala. Karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kan Nabi ora saris durunge maca ayat kursi, ora saris durunge maca surat musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sari nek ora maca surat Hasr. Nah aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasr ning juz pira wae kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri sudi law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi mulai kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Terus itu waladzi akhrajal ladzina kafaru min waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim min diyarihim li awalil hasr. Ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum saat terus serang rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum terus wala yuhituna bi syai'im min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasi'a kursiyus samawati wal ardo, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu wah keren. Terus wala ya'udu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya.
Ya, sampean kok tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku apa ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Apa gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Kowe gak tahu mikir ngono, jen ra wali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dol. Mulai kok ora tau mikir bocah kok. Mana utek sing anut wali-wali itu teke waras. Menduwe ora di dhuwit sumpek di dhuwit seneng wis ngono tok pikiran. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok urip wong ngono. Habis ben urip pancen waya apa? Mati rame-rame apa? Dunya nek ora ono ya sepi tenan. Gak ada wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham yang mulai nggak takut ibu curi para mau kaji mau kesukaan nerang nopo delok rekaman ini ada wakil tapi aku lebih seneng ngono timbang gue nyimpol lo malah tambah keliru kabeh. Lo nih paling aslinya paling ra cocok ngaji disimpul lo uteke beda kok nyimpul lo terus piye tapi dilarang piye wong niate ya seneng tapi didukung mesti keliru wong nyimpul lo keliru mergo mesti nganggo uteke dhewe ben go nunggu rame-rame apa nduk kulo kadang mikir ya wong ya saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah Jogja tok kok Bantul tok iku wae bengkel. Wong nggih srengenge iku langsung bener terus. Nah wong bosan dikei bengi ben ra ketemu srengenge digenti bola nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Jamu bojo lah laudan selali. Sekarang wis segampang iku ngatur donya wis segampang itu. Paham ya? Jadi enak pokoke urip wis enak, pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu khifruhuma wa huwal alil adzim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang pangeran. Ah, lha maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Butuh ngono. Wis hafal lose wis darah di pitala sementing kowe hafal ayat kursi sik. Hafal? Ndak. Kayak apal sih terus lagi beda ora apa-apa. Jadi mereka ngono. Kayak kula misalnya biar aku rada bener, mereka ora tahlilan lah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan enggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat waqulu wasyrabu. Makanya banyak ulama sama delok teng kene itqon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu enggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya waqulu wasyrabu, tentu kualitas fadhailnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan karena kurang sopan dengan kalam wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco, nabi turu waca di mana-mana waca. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di paham wah? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmah ya akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Wis pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam bukti nopo ono ayat kursi ini. Lho kula beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ono ayat. Wah berarti Islami lah, ora kuatir iki ana daging celeng, tetep nulung. Ya ini jujur wae, kula niku tetep asobia, artinya nek perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep. Umpamane terus dikek nggon salat. Sanajan to sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono disanggep ae mosok masang ayat kursi kok
Ya sih gitu kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah yo payu promosi naik is lami, sing belanja yo nyaman, terus podo enak lah. Ayat kursi ini sing enes mergo tinggu. Ya tapi ya ndak lah. Nah niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kalau seneng tenan jenenge ayat kursi ya Allah. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Nah, jadi kalau bayangin agar turu jadi senengnya wow Gusti nak kulo turu itu langit bumi gak masalah. Bayangin nak pangeran sing turu sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan bala tak khuduhu sinatu walan. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu, beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangin misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la tak khuduhu sinatu walanam. Allah ora tau ngantuk, ya boten nate. Akhirnya sewenang kita, sewenang banget mbek pangeran. Dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi nabah rabba wa bil islami dina. Al-Islamu siji Islam Al-Qur'an lan Qur'an Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagilan saya celana ketika kita anak kula yang mengucap kita fi kulli yaumin raditu billahi nabah rabba wa bil islami dina. Raditu ridho ingsun billahi lan rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus kok ngantuk, nak mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya buat pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan juga boleh pas apa? Sare yo ribet nah. Tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala nabil islami dinan. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imamu panu. Terus nikmat mau biro Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Iktifaul makarih tegese ora. Kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kaya ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul ambek go nasoihul ibad. Bariku kenalan ge grup wis rame dunya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sepenting tambah kenalan. Amit-amit tenan wis ben go rame-rame apa dunya. Wasitro lan ketutup sangka celok satrul uyub. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar lho kara-karuan. Dalah ya rapati kona. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah ya. Saling wal ghina lan semuge anin nas termasuk nikmat iku orang enggak tergantung orang lah di umur dunia yang dalam urusan dunia. Tapi urusan akhirat kira iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas iku manane urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kira oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kira oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanan. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh bocah kok goblok ora karuan. Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Justru jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah Allah ora masalah wis nyediakno neraka. Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunia. Nah urusan akhirat kata butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kula alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama ya Mbah Mun terus ya selain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita sampai
carane bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin ama adada ni amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cilik lah takon apa lebet iki. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nek ape sare apa qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal khalasi terus-terusane niku wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun cara wong Jawa iku apa wong turu ra iso-iso apa jenenge kelibakan. Ini Imam Syafi'i mau sembarang kelibakan ini aku serepet santri ya apa mana nih serotok Islami itu betul apa resah Imam Syafi'i atau mikir utang itu aneh-aneh. Jadi wa mata kolabtulan ora tau molak malik ingsun maksudnya cara mau cara bahasa kasar itu kelibakan fi naumi ing dalam turu ingsun wa fi sinati lan ing dalam ngantuk ingsun illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Di wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nadzuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saya kira orang sing madzhab Syafi'i kaya kowe wape turu ra iso glebakan. Mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warak rokokan lega terus ngorok turu ya Allah karim ngono ya dure ya Allah. Jadi misalnya ra iso turu pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan warak rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan Pak. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se bariku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza wa batila terus bismika Allahumma ahya bismika amun terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wa nawa iku donga turu ora ngarapal donga iku yakin wis aku muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin yo dungane turu iku sing terkenal loh, donga turu mek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika Allahumma. Ngerkono kiai kota, tahu doa ngaji. Enggak tahu Pak Ustaz dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur karena kalau ngaji nah jare ora kiai. Donga turu mek ngaji ku padha. Aku dhisik sekal. Maksude ku piye kok donga turu mek ngaji padha. Jebule nak ngaji turu. Ana nek nak ngaji dongane bismika Allahumma ya bismika terus ngaji. Faslon wis do ndi. Serepet. Sing rame-rame. Jute yo urip wae. Wal afiatul lan afiate tifaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sai-sai samu. Supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Kena makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge dengan kadar yang kelasem lah sampai iso. Ila ana makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau apa turu nak orang mau ayat kursi gak lego paham. Cukup mau ayat kursi bedak tahli. Mulane aku seneng ono sing ngritik aku seneng. Ben rame itu ben seru. Sing ngritik ya muga-muga apal tahlil. Jadi ngritik itu fair, ora bae apal terus ngritik. Mun tahlil sing ngomong sholli Abdullah sholati ala sate wong meneng kabeh wis. Iku men ada sing ngritik sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni oh filun. Susah. Biar deh kau masoli, Abdullah sholati ala sati makhlukatika. Nuri huda saya mas, Nuri huda terus. Oh, kau sengguri semua orang gofi. Ada sing ramai ini tak.
kiai apal wis profesi ini apal. Karena ning desa modelnya permanen, bagian tahlil yo tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo wah dateng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus maca lelel wedok. Wah niki sempun niki mun tak kok kene apa? Kapal. Dia rapal urutane iku rapal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Kapok ngene. Nah, kula tetep apal tapi singkat ae. Wong niku ono sing luwih ahli to. Sing guri wis. Sing guri kacau meneh tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing guri jabe wah suwi. Aduh. Mangger donga dening Gus Wados wah cepet mesti nek Gus Wados. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Timbang donga mburi. Sing mburi mesti gremeng. Ana wong gak terkenal dongane suwi dijeng wis mburi. Waduh apa? Sawi. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance. Ben seimbang. Cuma kalau suwon sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane liwat kalimat thayyibah. Karena itu cara. Coba nak wis kenal ya aja waca bendak tahlil, ape turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jambi-jambi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Waca ngarep bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu memang aku setan. Ana perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya ana maca kok banter-banter ngomong arep bojomu pas liwat pas apa auzubillah. Minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anas sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibnu Adam ya anak Adam tafarruh tenanono sira li ibadah tafarruhu fokus farruhu fokus tafarruh fokus sira tapi mosok iki kuwi manani fokus apa iki kuwi mana apa tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebayi ingsun kalba kae ngati sira hinan ing semuge kowe atimu kebai eling aku mesti atimu ku sugih wa amlak lan ngebayi ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki wis aku iku eling aku tenanan mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukup ya ibna Adam la tabat aja ngedoh sira an lisange ingsun aja geman adoh kok aku kaya apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok adoh kok aku wis sing parek aku mergo kaya nak adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebayi ingsun kalba kafakron kowe nak adoh kok aku mesti ke fikir ane sojo sampai kowe yo fikir ati fikir donya mergo adoh kok pengen wong gak adoh kok pengen mesti amlak kalba kafakron wa amlak ulan ngebayi ingsun yade ka ing tangan loro sira syukulan ing sibuk akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe mergo adoh saking pengen